Мен ойымды айтты темірхан, Құдайға шүкір, таңша қара шаңырақта отырсын. Егер жақсы айтты болсын, сондай қақтың бірнешеуін жаса. Осындай заманда осы достарыңнан, құдаларыңнан, құдағайларыңнан мына жастастарыңның жақтарын басып қосып отырған рахмет саған. Денсаулығын таңда берсін. Анар екеуін өмірде қызық көр, бақытты болдыр. Мына Мұқағали деген үлкен жігіт болып, анау ниет қылып қойған жаңағы Мұқағалиға ұқсап, одан да дарынды болсын. Обязательно жазушы емес, любой жағынан дарын болсын да, әйтеуір. Әйтеуір дарын болсын. Артынан ере берсін. Сондай қызықшылықта осы жұрттар кез келген қызыққа осы үйге келе берсін. Ана, сен мен сөзімді естіп жүрсің бе? Анаға дейін істейді әлі. Бекке сөйлеп бұл жас сөзі бекер кетті. Ой, рахмет. Отызда орда жамаған, қырқаға шықпайды деймен, сол сияқты ода емес, біздің кімнің темірханына қырқаға шыққан қырық жасын құтты осын темірхан. Темірхан өзінің ақ матадай көңілі, ақ көңіл десем де, ақ мақтадай десем де жарасады. Ақын жанды, баласының атын Мұқағали деп қойғанының өзі, сондай ақындық жағына өзінің ақын жанды екендігін білдіреді. Мен бұрын келешек бұл шарыққа түскен кезде Темірхан армияда тұғын. Армиядан маған қат жазатын бөлең арнап. Куплет. Дастарханында да болып келдік. Дұғай сәлем олардан жаңағы сендердің сауы болады тілектес сендерге. Үйлерінде той тоймалық болып жан жақтан келіп жатырмыз. Дендерің сау болсын, не дейін? Толқыған кезден жаңа төкен сияқты. Менің де тосым ұзаққа созылып жатыр, бірақ таңатқанша айта береміз. Тостың артықшылығы жоқ. Алып келген азғантай сыйлығымызды табыс етейік сіздердің алдарыңызда. Сол дендерің сау болсын, аман есен болыңдар, шаңырақтарың биік болсын. Сол алып қояды. Шапан жабуға ерте, өзім таңдап, ішінген тұрғандарына. Мұна. Келіні мен. Шалды болсын, сүйбітті шалды. Қастым шалды. Ой, бәрекелді. Ай, ерді ол. Құдағайлар. Бүгінгі бәріміздің бас қосып отырғанымыз, күйеу баламыз Темірханның да себебі болды. Айналайын Темірхан, мұны туған күнің құтты болсын. Көктемнің жайма шуақ күнінде дүниеге келген екесің. Көңілің көктемдей құлпырып, жаздай жарқырап, қосағыңмен қоса қарып жүре бер.
шаңырақтарың биік болсын, отауларың берік болсын. Мына Мұқағалидың соңынан тағы да ере берсін. Дедіміз, мына күйеу 100 жылдық дейді, құда 1000 жылдық дейді. Құда қаласа 1000 жылдық құда болайық. Дастархан осылайша әр уақытта жақсылыққа келейік, жақсылыққа бас қосайық. Дастархандарың әр уақытта осындай жақсылыққа жайылсын. Сіз біздесек, денсаулық болсын. Мына орама тон болмайды, жол болады дегенде, жаңа біздің азынаулығын сыйлығымыз бар еді. Соны табыс етуге рұқсат етіңіздер. Мына жаққа отырсыз ба? Жоқ, қазір. Ал, Мәрзия апа, сөзіңізде де көзіңізде. Ал, балдар, мына қазақ жақта, мынау балдар жүрді, мынау бірінің балам осы үйде, қайынның сияқтасы. Баяғыда осы үйде қайнағаны өзіміз ағыдан кесе өтпейміз, артықпай қайнаға дейді. Осы мынау әлі қырқа деген бетті болды. Сіздердің алдына келіп, құдаға жексен болып, жандарын табысты болды. Қадамдарын құт болды.